Atu i te pahita. Ka pai. Kei te amarara. Ko taku ingoa ko Uenuku Winitana, no Ngāti Tūwharetoa. Ko Mikael Kahaitana Te Tāwhiro toku ingoa, ko au mai Tūwharetoa. Tuiringa Rangianiwaniwa Haitana toku ingoa, no Tūwharetoa ahau. Ko Harley Hoani ahau, no Hokianga, Ngapuhi, Ngāti Ranginui. E tākaro ana au i tēnei kēmu ia rua wiki, he aha mō tōna tahi wiki. Ono ki te whitu marama ināianei, so he wā roa. Wha ki te rima marama. E rua ngā tamariki ki ahau, me tahi o rātou ka kori i te kēmu. E rima ōna tau. I muri i te kura, ko tērā tōna wā ki te kori, e pai ake i au, actually. Ōku whakaaro ake e pā ana ki tēnei kēmu, a he kēmu rawe, ka whakaatu i ngā āhua katoa o te wairua pakanga, arā, ko te ihiihi, ko te whakatoi, ko te whakahīhī. Ka wikitoria mātou i tēnei rā. Ko te manako ia āe, hoi anō, manako te koura, i kore ai, aniwa, kia kaha pōi. Hea, nā reira, te rautaki, uruhinuhinu? Uruhinuhinu. Uruhinuhinu. Toi ko Uenuku te mea ka mate tuatahi. Ka whakarongo. Mate i te hāpai ake i a koe. Ia hoki konei he kaupapa e mihi ana. I te tino iti tana oranga. Whiu maha ngā taputapu tuatahi. Ka kite. Ko piro kē koutou! Ka kite. Piro kē koutou! Ka kite. I te kawe au i te tehi, ki ōku whakaaro, Ai, te kawe au i te tīma katoa ki tōna nekuga. Koira taku mahi, he tō i a rātou ki te wāhi hinga ai. I tā whai anō, ā, i hinga. Wahine taku wahine. Ia. Māku kaute kia puta tātou. Rima, wha, toru. 21. Rua, puta! Aue. Kaupapa iti. Ka noho au, ka mate. Kaupapa iti. Tino rawa. Tino pai tā te kori. E tino hatiki ngā kēmu nō te mea rerekē o tātou ara kori, me rerekē o tātou rēnga o te kori, ētehi pai, ētehi āhua pai, ētehi kare tino pai, rite ki au. Ko ngā pikinga o taku rā, te tākaro i tēnei kēmu, ko te noho tahi ki a Mika, ki a Aniwa, ki a Harley anō hoki, me te whakarenarena i ētehi tau kāea here, hoi anō, he whakahirahira te tākaro ki te taha o ēnei tangata pai katoa.